Ovaj smartfon ima prednje bljeskalice. Općenito je Xiaomi 13 Lite pun iznenađenja. Da, pozdrav svima, ja sam Isla Bušić. Jesi ugaslo? Pozdrav svima, ja sam Isla Bušić i ne kažem da su sva iznenađenja dobra, ali Xiaomi 13 Lite ima čak neke stvari bolje i od običnog Xiaomi 13 koji je duplo skuplji. Ide jedna zanimljiva priča. Dizajnom i kvalitetom izrade je gotovo kao kod flagship modela i rekao bi da mu u ruci za taj potpuni flagship osjećaj fali možda samo par grama čime bi dobio, ajde, možda još malo veću bateriju jer veća u 7 mm tanko kućište valjda ne bi ni stala. Baš je full tanak i još kad dodamo na to zakrivljenu poleđinu i zaslon, dojam je još tanji. No istovremeno čvrst, ne jeftin onako. I da, na vrhu imamo pilulu. Vidjeli smo na Androidima prije nekoliko godina, a sada su se već svi upgradeali na samo jednu rupicu. Pa sam pomislio, hej, znači li to može da Xiaomi ima biometrijsko otključavanje putem lica? I brzo ja u postavke uređaja za otključavanje putem lica, kad ono, iznenađenje, nije biometrijsko. Ok, realno nisam to ni očekivao u smartphone od 500 eura, ali kad već tu imam tu pilicu, ono, zašto ne? Dobro. A bome, nisam ni znao da 13 Lite ima bolji zaslon od obične 13-ke. Dobro, ne baš bolje, ali 13-ka ima fenomenalan zaslon i ova isto također, ali ima 1920 Hz PWM, a obična 13-ka nema. Ona duplo skuplja, prvo opet ima iznenađenje. I ovaj je zakrivljen, što je nekima prednost, realno izgleda bolje, ali opet s druge strane ne voli ga svi, tako da prosudite sami. Tu je MIUI 14 temeljen na Androidu, ne baš 13, nego 12, 11, 10, 9 i Snapdragon 7 Gen 1. Da, nije 8, to je novi Snapdragon, no prvo MIUI 14. Praktički je sve to isto kao na snažnijim modelima, ali većinom vizualno. Ajde dobro, čak i funkcionalno. Ali morate znati da je MIUI 14 na Androidu 13, ne ovom 12, kao lakši i optimiziraniji čak i do 60%. Sad, vjerojatno će u neko dogledno vrijeme doći i ta nova verzija Androida na MIUI, ovaj 14 na ovom uređaju, koja će ovu situaciju promijeniti na bolje. A to će ujedno znači da ćete s nadogradnjom softvera dobiti dosta bolji uređaj. No, to ne znači da je ovaj trenutno loš. Dapače, taj novi Snapdragon 7 Gen 1 mi se pokazao kao jako sličan onome 778G. Znate, hvalili smo ga dosta puta u mnogim modelima. A zašto? Pa zato što je dovoljno snažan i uz to vrlo efikasan. Situacija u odnosu na taj 778G je u igricama gotovo identična. Nisam sad primijetio da ovaj nešto vele bolji, ali izrađen je u 4-nanometrskom procesu pa bi kao trebao biti štedljiviji, ali ti ga efikasniji. Kad su već kod efikasnosti, nekako sam se nadao da će taj novi Snapdragon biti, ajmo reći, malo efikasniji, barem po pitanju autonomije. Pa se, prvo, nije autonomija uopće loša i traje nekih dan i po bez ikakvih problema. Ali na ovakvim smartfonima sam već navikao viđati i 2 dana autonomije, što ovdje, ajmo reći, nije slučaj. Kažem, možda sa tim nekim novim softverom i time će se i ta situacija popraviti, ali za sad je to, mislim, u svakom slučaju super. U pakiranju je 67W punjač, isti kao i na 13-ki, puni brzo, za 40 minuta od 0 do 100%, za pola sata već na visokih 80, tako da sve to jako dobro. I maskice u pakiranju, to je ono što volimo kod Xiaomija jer nije cicija za te stvari. I imate i zaštitnu foliju na zaslonu u startu, koju znam da neki drže dok ne postane groblje. U svakom slučaju plus. Minus drugi zvučnik. Šta? Ček. Lanjski 12 Lite. On ima stereo zvučnike, zar ne? Dobro, ajde. Bar je vodootporan. Doduše, ne na uranjanje, nego samo na prskanje, ali i to je barem nešto, zar ne? Ok, osam iznenađen, ali i s kamerama. Iskreno sam očekivao da će biti dosta lošije, a zapravo su pozitivno iznenađenje. Primana kamera čak i u noćnim uvjetima, pa ajde, i ultra širokokutna kamera uz pomoć noćnog načina, nije to loše, dapače. Ono što je možda malo nedostaje i na što sam se već navikao je ta lajkina magija iz onih skupljih modela, ali ok, bilo je za očekiva da to neće biti preneslo i u ovako povoljnije uređaje, tako da ajde, svejedno, kamere stvarno skroz ok. Portreti su, pa ne sad vrhova, ali daju se uhvatiti. Nema filterčića do duše, možete to kasnije ubaciti ako to volite. O dnevnim uvjetima da ne pričam previše, to je, evo vidite, stvarno jako dobro. Osim 2 puta zoom. Ajde, to je očito crop senzora, nemojte to koristiti osim ako baš nemate izbora ići dosta dalje, jer bolje ćete rezultate dobiti na 1x, što bi se reklo. A na tom 1x možete snimiti i 4K video. Na ultraširokokutnoj kameri ne, ali dobro, ajde, šta je tu je? 4K video s primane kamere je zapravo iznenađujuće dobar. Ima čak i pristojnu stabilizaciju, što nisam očekivao. Nego te bljeskalice na selfie kameri, to je realno najveće iznenađenje, zar ne? I da, sam da sam pričao, a mi se nemoj koristiti bljeskalice, znam, svi će mi sad reći, ali čekajte, pa sad ove fotke.
bez bljeskalice, kamera onak. Vidio sam i bolje, koristio sam i lošije. Snima Full HD video samo, nema 4K videa ni na skupljen 13 Pro modelima, ali dobro, nego ta bljeskalica. Rezultati su, ajmo reći, Polaroid stila. Fora, onako retro, pogotovo uz još neki filterčić za dušu dao za Instagram koji sad već umire zbog Reelsa, ali dobro. Ne mogu reći, ima i dosta široki kut koji ga hvata za grupne selfije, što nije čest slučaj, zato i kužim tu spiku kao za ekipu koja se voli selfirati po noćnim klubovima. Ali hoćete malo više savjeta za te noćne fotke i kako ih bolje uvatiti, imate tu negdje gore video, značite vi već. Xiaomi 13 Lite je solidan mid-range smartphone. Definitivno nije savršen i bez bajsa cash. Nećemo se lagati, jer s 500 eura naš se u jednoj nezavidnoj situaciji gdje nemamo još ovogodišnjih smartfona u tom rangu, jel? Ali imamo povoljnijih ovogodišnjih smartfona koji nisu toliko loši. Definitivno osjećaj korištenja ovog uređaja na puno više razine. To je ono subjektivno što se ne može isčitati specifikacija. I taj osjećaj, kažem, nije plaća, nego baš je dobar. Ali bome imamo i lanjskih smartfona koji se sad već daju kupiti za ove pare i koji imaju ruku na srce i snažnije procesore. Pa je tu situacija opet malo nepovoljnija za Xiaomi. No opet, ne žele svi kupiti polovan smartfon. Mnogi žele novi. Ako je nekome bitno samo da vrti, Genshin Impact zakucan do kraja, vjerojatno će odabrati nešto tako polovno. Ali kako to obično biva s ovakvim uređajima? Kupujete ih u tarifama i akcijama. A tu potencijalno dobijete još stvarno svašta. Xiaomi je, svi znate, nerijetko baš darežljiv. I zna dijeliti i beže slušalce, koje su pak isto vjerojatno, 100 eurića. Pa imamo i punjači maskicu u pakiranju, koje nemate svuda, što je, još 50 eurića, ajmo reći. Dobro, možda malo manje, ali nije bitno. Svejedno, ako ga nađete u nekoj dobroj akciji i ne smetaju vam ove mane ovoga uređaja, već samo gledate ove prednosti jer su vam one najbitnije, ovaj uređaj će s vremenom postati sve bolji i bolji. Jer kažem, dolaze novi update i to sve. Ali detaljna recenzija kao uvijek na našem portalu Mob.hr, link je dolje ispod tog like gumbića i toliko od mene danas i vidimo se idući put.